¿Conoces la leyenda del hilo rojo? Es una leyenda japonesa que cuenta que todas las personas estamos atadas a alguien por un hilo rojo, que esa persona es el amor de tu vida y que nunca se rompe, que es una unión que va más allá de lo físico. Es algo que os une porque así lo ha querido el destino o lo que sea eso. Una de las características que tiene es que no es fácil de encontrar. A veces se camuflan hilos de otros colores. Te confunde y te ofusca. Pero cuando lo encuentras... Madre mía, cuando lo encuentras. Ya no quieres dejarlo escapar. Es la misma sensación que cuando ganas al bingo en una noche de fiesta. Cuando despega el avión a París con mariposas en la barriga. Como cuando consigues esas entradas al concierto que tanto deseabas. O acabas en Andorra viendo fuegos artificiales la noche de tu cumpleaños. Tu vida hace clic. Y todo empieza a funcionar de otro modo. Es como una extensión de ti que viene y va. Con la que compartes cosas que jamás has dicho a nadie. Pero que sabes que puedes confiar en ella. Desconexión. Porque en realidad es una parte más de ti. Eso resume un poco lo que se siente cuando una encuentra con quien atar su hilo rojo. Lo que no cuenta la leyenda es que se puede romper. No cuenta lo que pasa cuando el hilo se rompe. Cuando se va enredando, estirando, y acaba tan tensado que su única solución es... ¡zas! Cortarlo. Esa parte es la que no te explican las comedias románticas. No hay un manual de instrucciones que te explique qué hacer cuando se corta el hilo rojo. Ahí es cuando empieza la fiesta. Cuando una se enfrenta a sí misma, se enfada, se castiga y se ofusca pensando qué es lo que ha hecho mal, buscando una explicación para culpabilizarse. Y pasa algo como esto. Pero como siempre dicen, después del huracán viene la calma. Entiendes que el hilo rojo no estaba allí para quedarse, que lo has cuidado como a nadie. Pero lo único que puedes hacer ahora es dejarlo escapar. Ser libre. Y recordar que todo lo que has vivido ha sido gracias a él. Así que no lo castigues ahora. Y si se vuelve a juntar algún día, porque lo hará, vive como si el hilo se fuese a romper cada día.